السلام عليكم. بمناسبة عيد الأضحى المبارك، أتمنى عيد سعيد ومبارك لكل عمال وإطارات مديرية الخدمات الجامعية تيزي وزو وسط، وكذا طلبتنا الأعزاء، عيدكم مبارك وسعيد، وكل عام وأنتم بألف خير. Ilmend n lɛid tameqqrant, nessaram-awen lɛid tameggazt, tin ad d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna i yal yiwen, d axeddam, d inelmaden d tselmadin n tesdawit n Mulud n At Mɛemmer. Lɛid tameggazt, ncallah ad tɛeydem s ṣṣeḥḥa d lehna d twaculin-nwen. Ṣṣeḥḥa ɛidkum wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Dina axir akk fell-awen, Karim Musawi, qqid axeddam dagi, les ouvriers universitaires, la 2 centre, la résidence n Dduḥa. Ad d-nini ṣṣeḥḥa lɛid-nwen akk ixeddamen la 2-nneɣ, ya la résidence, ixeddamen université Mulud Mɛemmri, akken ma llan, sans oublier l'équipe de handball en particulier, ad sen-nini ṣṣeḥḥa lɛid-nkent, ṣṣeḥḥa lɛid-nkent, ṣṣeḥḥa lɛid-nkent, sur leur sacrifice, ayen i xedment akk ɣef uxxam-agi. Déjà, tura aql-aɣ ssmana-agi huitième titre national, les Jeux universitaires à Skikda, ad wen-d-nini ṣṣeḥḥa lɛid-nwen, akken ma tellam. الأخ بورقاش رشيد، رئيس مصلحة النشاطات الثقافية والرياضية، مديرية الخدمات الجامعية تيزي وزو وسط. بمناسبة عيد الأضحى المبارك، أتمنى للأسرة الجامعية والأمة الإسلامية عيد سعيد مبارك. كل عام وأنتم بخير. صحة عيدكم. السلام عليكم، nekkini Arezqi Ɛemran, ṣṣeḥḥa lɛid-nwen, ṣṣeḥḥa lɛid akk la 2, ṣṣeḥḥa lɛid les agents de sécurité, akken ma tellam, ṣṣeḥḥa lɛid-nwen i merra irkulli, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lɛid tamerbuḥt akk ixeddamen n la 2 Tizi Uzzu Centre.